Bey hoş geldiniz. Günaydın. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ben şimdi Arşimed spiraliyle işleme başlıyorum. Çizimi. Bu çizmemdeki maksat orijinal saç yönlerinizi bulabilmek. Daha sonrasında ekim alanında birlikte planlayacağız. Bize nereden ulaştınız? Burayı bayağı zamandan beri takip ediyordum yani. Sonra Bilimsel araştırması olan bu Arşimed tekniği, bilimsel araştırması olan tek yer diye biliyorum yani. Doğru biliyorsunuz. Tekniği olan tek yer biziz şu an. Evet. Ve işin açıkçası yani hani anne doğum saçı gibi yani yapay gözükmemesi beni buraya çeken Ne demek? en büyük faktördü yani. Doğallığı hedefleyip ona göre çizgimizi oluşturuyoruz. Planlamamız bu şekilde. Tamam hocam.